Tu sumpai lawng in bawm tengteng kha nan ṭul maw, maw, ziang ti si, tu Laitlang lam cu ka ruat i Falam hi kan rak um lai ah khin Falam ram a si hnu hnu hmuan, zokhal in hmuan maw, hmuan kan caret tang hmuan ti khin thawphat kan cing khal le a rah ahcun a kung hman nih khin a celh nawn lo i kiak ṭheh tiang ko khan rah, hambo tla hi a rah tam tuk ṭheunak ah vok rawl tiang hman rak hmang dinhmun lam khi a si tikah khin, ka sim, ka lo sut duhmi cu ziang si ti le, sumpai sin paisa lo bawm thei lo tu hrang khal siseh, ka tawk Falam lam i a ummi, Falam ram a ummi, khuasung, khuate lei lam i ummi khal siseh, bawm awk tikah hangna hangra lam in te bawmtu te nan um maw, an um maw, nan nei tam pha maw, ziang ha nan ṭung hmun ko maw timi pawl kha le, a hrekkhat kha vek ziang ka ting tu cu raltlan tam sawn kha si tikah khi inn le lo tan si tikah khin kha vek thilri pawl tampi tah tang nang i kha vek te khi, ziang ka ti nang an, nan duhduh in nan hmang ṭangkai maw, maw a neitu siannak ti vek te, ziang ha ti vek pawl khi, MJLI thawn tla kha tampi tu hla um zo tikah kan ci vek thawn te hi, tu te hi, ziang mi si a danglam, ziang mi si nan kikar dan timi te kha, rem na ti dan in run hlawm bet thei ning ka lo duh. Cu ṭheh le, tu le tu run sut rero kha laklawh pang ruangah, himi ṭheh le tu MJLI i mina le tu suni tiang mina kan neimi hi ziang tluk hrawng mina hi kan nei i ziang vek dinhmun an si timi pawl le Falam khuasung dinhmun zukte ti vek maw, zuk mawimi te na neimi ti vek maw, mipi hmuh thar na duhmi te na nei le, ka ti caan sau deuh lo lo nan hmang in kha, in run share leh leo ti kha ka run lo sawm cih lo lo mai ke aw, lungawi. Aw, ka lungawi. Tu hi, ti vekin kan mipi pawl hi raltlan in an um i anmai inn le lo te ah ra tlung thei lo ding an um. Cule an rak tlun thei lai caan khalah MJ kan rak ṭheh ve ten kha, ziang ka ti ding. Hrekkhat nan CDM pawl tla kan ti ding i ti, kha vek pawl khal kha lut siang lo vek pawl kha an rak si tikah mipi riah kan lo siaternak par khalah tampi kan thin a nuam lo i, himi hrang khalah hmasa bik ah ngaidamnak ka run lo dil duh i, himi kan khua le kan ram ah tuni ah ra lut uh, ra lut uh ti rero hmanh ah khan lut thei dinhmun kha a si hrih lo. Hmansehla, mizan khalah cun ka rel i transition period timi cu kan ṭih a si le ziangtik hmanh ah a piang le kan ti thei lo ding. Kan taksa khal, kan ruang khal seh, muscle kan build up duh a si le cu gym kan feh i kan muscle a na kan tuar ta cu a ṭul. Cu vek thotho in, tu vek khalah mipi in hitin an tuar i kan ṭang rero mi hi dung kan vun sip duak i dung kan sip hlo a si le tu vek tikcu caan tluk i, Kawlram pumpluk i ti dothlengnak tuah tikcu caan timi hi a um lo. I cumi ah hin mipi hi ral an tlan zet i inn le lo khal an tan. I an inn le an lo khal, vanzam bom in a ṭek ngahmi pawl le a hrek cu a siat rori mi zianghman inn nei nawn lo khal an um. Cumi pawl hrang khalah kan thin a nuam lo zet i, hitawk hmun in kan i ṭhahnem ngai in kan rak domi cu a rak si rero ko nain nan thin kan lo natternak par ah hin, kanmah khal kan riahsia, kan thin nuam lo zet i ngaidam kan run lo dil. Cule tu ah hin ti tu, Salai Thawmte in run sutmi Falam khuasung ah ṭhawpat ti vek hi a rah rero. Cumi ah khal kha ti vekin a ra tlungtu nih cun ra tlung ning i tu kami Falam khuasung thuhla khan cun, FRC kha ṭuanvo kha an rak pek awkmi lawk kha um tikah ti tu khalah himi FRC lam nih hi ṭuanvo lakin meeting an rak nei ti cu ka thei i khami ah khan, inn neitu pawl sim thei in, dil ta in khami kha, inn a ra tlung thei lo tu pawl si le cu ṭhawphat kha a rah ding i a ṭil ding i a ṭawt ṭheh lak hnakin khami kha rak la in, himi zuarnak ihsin ti, ralkap pawl, voksa te maw, ziang maw, an ṭulmi tete kha pek sehla timi meeting thukhiak kha an nei ti cu ka thei. Kei khal ka kir salnak kha a rei hrih lo i Falam kha curuangah khan himi anmah i an rak rel ciami kha cu a um i inntek pawl siannak telin rak la in rak ṭot in khami kha kan zuar ding i ralkap pawl i ei le in i an ṭulsammi te ah khan ṭhopunak ah kan hmang ding timi te kha cu a um timi kha sisehla cule khua kiangkap i a tlan hrih lo kan ti ding i khua kiangkap i a um rero laimi nih tla kan ralkap pawl hi duhdawtnak thawn an rak kilkhawi i an rilrawng lo ding ten cun an neihmi tihang dum siseh, hangbo pawl siseh, an pek nasa i hitin in rak kilkhawi sak, in khur awm sak i kan Lailam i kan nu le pa pawl, hmuan neitu pawl khal in dothlengnak ah an tihang in siseh, hangbo in siseh, an neih sia in nasa zet in an rak ṭang rero a si, in bawm rero, in pek rero lai, nikum MJ lai khal ah nasa tak in anmah te rori khua in an khawm aw i motorcycle khat khat in an hun phur i in rak pek. Cuvek thotho in tu ah hi kan ralkap pawl ral an donak hmun a kiangkap pawl in hi nasa tak in an khua i an ummi in hin cu kan tan ta ding an ti hmanh ah hmuan ta himi nan rak ei thei, himi hi nan rak lak thei a si ti khal in an ca i an pe i an siang zet in dothlengnak ah hi an tel a si timi kha ka run sangnak kha sisehla. Oh, okay, sorry ah. Ka mi awk rero i ka rak ṭong ah pang. Si ngai, kan lungawi zet lawlaw. Cimi tu hla fiangfai himi a ṭulsammi in sim kan lungawi.